Atan inna: Tameṭṭut, ttmuqulen-tt medden ar zzin-is, argaz ar trugza-s. Akka i tebna ddunit, akka i tt-id-nufa. Yah. Nekkni ad tt-ibeddlen ɛni? Tameṭṭut ar zzin-is i ttṭalayen. I lefɛayel-is? I tmeṭṭut ara ibedden s axxam-is, i tbedd ar wergaz-is, i tesseww lmakla, ad tečč d aḥmayan deg lweqt-is, i tessizdeg lḥala-s. Lekyasa, lefhama, ttrebga, wagi akk tettumt-t? Aya, ur ttruẓu ara aqerruy-im. Tzemreḍ ad tesseqneɛeḍ tagi. Anef-as kan. Ṛṛay atan deg uqerruy-iw. Aɣbel deg-i. I tura kemmini, tuɣaleḍ s axxam-im? Greɣ-am Ṛebbi ur ttuɣal ad d-thedreḍ ɣef annect-agi a Feṭṭuma. Axxam-iw zik-nni kan. Tura lzeɣ fell-as. D ayen yeɣli deg wul-iw. Ṣafi ad teǧǧeḍ argaz-im akked uxxam-im i Zuhra, yak? Teǧǧeḍ-tt ad taf annect-nni ad tettḥewwis. Sɛiɣ Ṛebbi, berka-yi. Berka-yi. Dayen tura a Tanina. Yekfa imeṭṭi, yekfa uḥebber. Ulac akk win ara kem-iseyyfen ad twaliḍ ar dinna. Aql-ikem teqqimeḍ yid-neɣ, acemma akk ur kem-ittxaṣṣa. S teɣzi n leɛmer-nwen. Seg zik mi i d-taddamen ad teẓrem-iyi-d kan am akken d yiwet n weltma-twen tamecṭuḥt. Ula d nekk d ayf i d-rriɣ ɣer da. Ɛedda Feṭṭu. Segmi d-tewwḍeḍ ur teččiḍ ur teswiḍ. Aha, qerreb kulci zdat-m. Tameqqrant. A Ǧiǧi, acu kem-yuɣ? Ǧiǧi, acu yellan? Ǧiǧi! Acu, acu k-yeḍran? Tusiḍ-d dagi akken ad tessusmeḍ? Ad terreḍ kullec ar wul-im? Ul-iw? Anwa? Win imeṭleɣ neɣ win igezzmen deg-s lmus? Ul d win i d win. Ala kemmini i izemren ad t-tjerḥeḍ, i izemren ad t-idawi. Nekk ul-iw iḍegger-iyi ɣer lbir a Meryem. Ayen ur zmireɣ ara ad ffɣeɣ deg-s. Tzemreḍ. Yella wemrar, yella zellum. Yerna tella ṛṛeḥma n Ṛebbi. Subḥan. D acu i yi-ǧǧan ur xdimeɣ kra di leɛmer-iw ar tura? Acu-ten lehdur-agi? Ur yi-d-ssexlaɛ ara. Zzher-iw ur nesɛi lfayda. Kul ma d-aseɣ ad ferḥeɣ cwiṭ ad ɣliɣ. Yerna d tin iqerḥen, mačči d amderkal kan. Anwa i d-tqesdeḍ? D Mayas neɣ Numidya? Qesdeɣ-d zzher-iw uɛwij. Amer iseggem, tili ur d-ɣliɣ ara d yiwen, weltma-s tekreh-iyi yerna tettasem deg-i. Tiqcicin akk ferḥent i yessetma-tsent. Ḥaca nekk ɣliɣ-d d yiwet tekreh-iyi am lmut. Annect-agi akk i yi-d-tenniḍ, ẓriɣ-t. Ḥku-yi-d, ḥku-yi-d acu kem-yeǧǧan akka, ad d-naf tifrat. Nniɣ-am-d a Meryem, d zzher-iw uɛwij. Ala. Ini-yi-d ayen Numidya tekreh-ikem akk akka. Ḥkiɣ-as ayen i ǧǧiɣ deg wul-iw acḥal aya. Ayen i lliɣ nwiɣ ad t-awiɣ yid-i s aẓekka. Sser-agi yeɛna-kem kemm neɣ yeɛna Mayas? Ɛla ḥsab amek i yi-d-teḥkiḍ. Tekreh-ikem Numidya? Ur tettasem deg-m. Ini-yi-d. tesɛiḍ wayeḍ, teffreḍ ɣef Mayas. Neɣ yella wi yebɣan ad ken-yessefreq, ur s-tenniḍ ara. A Ǧiǧi. Ih. Ɛla ḥsab-agi usiɣ-d ad hedreɣ nekk d lqahwa-agi, mačči akk d temdakelt-iw. Kker, kker. Kker ad nruḥ. Mačči akk d lawan n temɛayin. Aql-ikem akk di leɛqel-im. Tesɛiḍ lḥeqq. Ur lliɣ ara bxir akk. Allah ibarek a Maziɣ. Txedmeḍ ayen i xeddmen les athlètes deg useggas. Akkagi mmugeɣ nekk a ccix. Iwɛer kan ad bduɣ kra. D acu ma bdiɣ-t, dayen. Awi-d kan. Ur ɣliṭeɣ ara zik mi yi-d-tenna ruḥ ɣer ṣṣal. Tura mi yejji lǧerḥ-iw, laɛi-yi-d kan. Ad xedmeɣ ṣṣbeḥ, deg yiḍ, deg uzal. Aql-in dagi. Amek i k-d-nniɣ? Sawleɣ-as i Manu. Ur fkiɣ-as ttiɛad i uzekka. Ulamek. Ur zmireɣ ad s-ten-fkeɣ weḥd-i. Wi ẓran? Amer ahat a ɣ-yenker. Ɣef 6. Di lqahwa n Waɛmer. Ṣṣbeḥ. Ulamek. Yaxi nniɣ-ak-d dakken ilaq ad d-ɛiwdeɣ billet d'avion-inu. Ur sɛiɣ kra n lecɣalat. Ilaq ad ten-id-fruɣ. Suref-iyi a Maziɣ. D weltma-agi i d-ikecmen. Imi tenniḍ ad nexdem kan akka, ur nesɛi ara tifrat nniḍen. Maziɣ, taswiɛt ncallah ad k-in-ɛawdeɣ. Ar tufat. Ɣur-k ad tɣileḍ lliɣ selleɣ acu teqqareḍ deg tilifun. Ihi d aẓeṭṭa i teggareḍ, ad tettawiḍ ad tettarraḍ dagi. Ihi sɛiɣ lehdur yid-k. Mi ur tebɣiḍ ara ad tesleḍ, ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Imi ur tenniḍ ara ruḥ, aql-i qqimeɣ. Lukan ad tḥebseḍ askeɛrer-agi, u ad d-tiniḍ ayen tebɣiḍ ad d-tiniḍ, mačči xir? Ɣur-k ad s-tiniḍ d lkeṛh i d-isneṭqen. D tuzzya-agi-inem ara yeǧǧen ad kkreɣ syagi. A Ḥasan, inṭeq! Tinna i d-twaliḍ tasekkurt. D acu-ten lehdur-agi? Anti tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ɣef anta tettmeslayeḍ? Teẓriḍ fanta. Fiḥel ma nniɣ isem-is deg uxxam-nneɣ. Tura tzeɛfeɣ yerna d tidet. Ad d-ternuḍ awal uskeɛrer, tura ad kkreɣ syagi. Tenna-yak-id tella tezweǧ akked yiwen d uceffar. Atan di lḥebs. Ṭṭfen-t f la drogue. Tesɛa yid-s aqcic. Yemmut. Tenna-yak-id. Ur m-d-nnan akka. Winna i d-yennan, yennan, steqsi imeddukal-nnek. Akli, Mayas, nuni ẓran-t. Zuhra! Nɛam. Acu txedmeḍ userwal-agi? Ulac, wwiɣ ad t-id-ssirdeɣ, ur fhimeɣ ara amek i yenɣel eau de javel fell-as. Amek aserwal d amaynut? Ad seḥbibireɣ fell-as i tuffɣa. Aɣ-d yiwen ujdid, iwacu mi yi-d-tewwiḍ akka? Daɣ yiwen ujdid? Telha tagi. A lukan ur tettcerwileḍ ara i lecɣal-inem. Uma ur tessenɣaleḍ ara l'eau de javel fell-as. Nekk i yettcerwilen di lecɣal-iw. Rnu-d yiwen am wa. I tura atan sɛiɣ tuffɣa. D acu ara xedmeɣ? D acu ara lseɣ? Sɛiɣ tuffɣa. Ahan walaɣ-k ussan akka tettɛeṭṭireḍ aṭas iman-ik. Yadra? Yadra? Tanina d lferḥ ara tefreḥ mi ara d-iwali akkagi zeddigeɣ. U lqecc-iw ttwaḥeddden. Ihi ur k-ssirideɣ ara iceṭṭiḍen-ik, ur k-ten-ttḥeddideɣ ara. Ihi awi-yas i Tninna ad k-t-id-tessired. Tusmeḍ? Ur usimeɣ ara. Tanina dayen ulac-itt. Truḥ. Ad tettnadiḍ ukud ara tennaɣeḍ, tebɣiḍ ad tennaɣeḍ yid-i? Nekkini xḍiɣ. Ha-t-an userwal. Hay, xir ncallah. Ǧiǧi tella tezweǧ akked yiwen uceffar. U atan tura di lḥebs. U yerna tesɛa aqcic yid-s yemmut. Teẓriḍ akk annect-agi a Akli. Ayɣer zeɛma zdat-neɣ tettarram iman-nwen ur temyussanem ara? Ha? Di leɛmer i d-tenniḍ akk annect-a. Tebɣiḍ ad k-d-iniɣ, yak? Bac ad uɣaleɣ d cciṭan, ad kecmeɣ wagar-awen, bac ad tferqem. Akka i tebɣiḍ? Meɛna Akli keččini d aḥbib-iw. Ilaq ad yi-d-tiniḍ. Acu ak xedmeɣ? Allah ɣaleb. Wa meɛdur, wa d lḥeqq-is. Lukan i yi-d-tenna. Ur tusa-d tettru-yi-d lehmum-is. Yezmer ahat ad s-semḥeɣ. Yezmer. Sfalaḥ ciṭ lhedra-inek tura kečči, kečč yid-s dayen, ha? Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Ur tuɣal iswal i wudem-iw. Naqal nniɣ-as zeɛma ad rnuɣ ssmana neɣ snat uqbel ad ruḥeɣ ad dawiɣ. Lameɛna tura dayen, ndemmeɣ. Azekka ṭṭfeɣ l'avion. Wa ad ruḥeɣ, tuɣalin ulac. Bahi a si, bahi a si. Tuɣalin ulac, ha? Ha ya sidi truḥeḍ. Ur tuɣaleḍ ara. I baba-k, ha? Weltma-k, qerɛa-inek, théâtre. Sel-iyi-d mliḥ a Mayes, ruḥ. Dawi iman-ik, tuɣaleḍ-d bxir wa ɛla xir. Sara, awi-d yid-k ccikula, barka lebsala-inek. Ur skiddibeɣ ara fell-ak a Akli. Ggumaɣ ad amneɣ d akken Ǧiǧi teffer fell-i akk annect-a. Suref-iyi a Akli. Allô? Mayas. I Mayas ayɣer? Tebɣa ad tebnu tudert i yessi-s. Numidya. Numidya yelli. Ddunit teččur d timuffirin. Acḥal, acḥal d win i s-yennan nekkni nedduri. Ḍerru kan i wiyaḍ. Ar taggara. Azul fell-awen. Azul, azul Silya. Azul fell-awen. Azul Aksil. Amek a maestro? Ça va? Tewjdeḍ iman-im? Ah, yenna-yi-d Aksil. Yenna-yi-d Aksil d amezgun, mačči d aberrani fell-as. Nniɣ-ak-d tikkelt-nni iɛeddan, xedmeɣ amezgun asmi lliɣ di tesdawit, nekk akked Aksil akked Wakli. Oui, tenna-yi-d d ṣṣeḥ. Ihi nezmer ad nebdu. Aḥa kan ad beddleɣ lqecc-iw ad d-uɣaleɣ. Aya. Ur ttɛeṭṭil ara, ha? Yerbeḥ. Ah, taqcict-agi tezwer. Ur ɣliḍeɣ ara mi tt-id-wwiɣ. Amek akka tɣelṭeḍ? Neqqar-ak tezwer, teqqar tɣelṭeḍ. Tcufiḍ iman-ik. Tura bduɣ. Akken kan i tedduɣ ad k-d-siwleɣ. Ḥwaǧeɣ-k ciṭuḥ, bɣiɣ ad hedṛeɣ yid-k. Aṭas i sɛiɣ ad k-t-id-iniɣ. Akka saɛet neɣ snat ad iliɣ ar ɣur-k. Yerbeḥ. Ar ticki. Manu. Ḥader ad tettuḍ Lewnis d gma. Ulac anwa i k-izemren. Mi ara tleḥqeḍ ar tewwurt, ma d tameṭṭut-is i k-d-yeldin tawwurt, teẓriḍ d acu ara txedmeḍ mebla ma nniɣ-ak. Kečč d uccen. Ulac anwa i k-izemren. Aya ar tufat. Atan usiɣ. Bezzaf-ak. Aṣuni, aṣuni. D acu yellan? Linda. D acu? Mačči d udem-im i bɣiɣ ad ẓreɣ. Ad d-taseḍ ad terẓeḍ aqerruy-iw dagi. Ẓriɣ, u xedmeɣ leḥsab-iw. Idrimen-ik, ad n-tawiḍ. Ṣber yumayen. Ça va? Ih. Déjà, aweswas-nni, kkes-it. Nekk i xeddmeɣ akka f ṣṣalḥa-inek. Mačči d kemm ara yi-d-yinin ṣṣlaḥ-iw. D nekk. Linda, tessneḍ mliḥ Anis. Mi ara nirdiɣ, ur ifarreq ara gar uzegzaw d uquran. Tfehmeḍ? Fehmeɣ. Lmuhim, ilaq ad nruḥ ar tmurt. Asmi ara twejdeḍ. Mi ara tili yid-neɣ Kenza, issin d acu ad thedreḍ. Ok. Azul fell-akent. Azul. Azul. Lɛeslama-nwent ar da ɣur-neɣ. Ssarameɣ ad kent-yeɛǧeb lḥal dagi. Aql-aɣ ngerrez. Kečč d Maziɣ? D nekk. Tamussni n lxir, ncallah. Nekk d Ṭawes. Tagi d yelli Ǧiǧi. Tamussni n lxir. Ayen i teḥwaǧemt, neɣ ayen i kent-ixuṣṣen, neɣ tebɣimt ad yi-tceggɛemt deg yiḍ neɣ deg uzal, aql-in dagi. Tanemmirt a mmi. Ad yekkes Rebbi fell-ak lweḥc akken i ɣ-tekkseḍ. Iwumi-ten lǧiran, ma ur ttemɛawanen ara waygar-asen. Akka, ǧǧiɣ-awen-d lehna. Ruḥ di tayeḍ. Tesɛa lḥeqq nanna-m Naṣira. Yettbini d aqcic lɛali. Ih, truḥ teǧǧa-yaɣ. Ad tt-ihenni Rebbi deg uxxam-is. Xas d lweɛda tamecṭuḥt i texdem, ay ick-itt. M-d-iniɣ, ad ten-ttwaliɣ nettat d Idir tura, ad ttazzalen deg ijegdi n tniri. Ɛeggun lweɛda, rnu-yas inigi, tebɣiḍ ad tekkreḍ tura? Ih. Nniɣ-am, jmeɛ-d likwat-agi. Ah. Yerbeḥ. Ɣleq tura tibrint akken ay d-awḍen waman, neɣ tebɣiḍ ad nruḥ ad tt-ɣelqeɣ s ufus-iw? Tura ad ɛemmreɣ abidun-agi, ad kemmleɣ ad slileɣ ayen i d-yegran, ad m-tt-id-ɣelqeɣ. Ur sɛiɣ ara nekkini lweqt ad kem-rǧuɣ, am d-qqareɣ ɣleq-d ad kemmleɣ ccɣel-iw ɣef yiman-iw. Ih, ih, tura ad tt-id-ɣelqeɣ. Ih, tagi umi qqaren ikcem-d ubeṣli yuɣal d aneṣli. Ilaq ad suɣeɣ i wakken ay d-ṣaḥen waman. Nniɣ-am tura ad tt-id-ɣelqeɣ. I zidan wawal-agi wacu? Xi, xi. Sel-d. Ɣur-m ad d-tawḍeḍ i wawal-agi. Iḍelli d-tewwḍeḍ kemm d yemma-m, tebɣamt ad yi-testeɛmremt, yak? Ǧiǧi, yak tɣelqeḍ-t. Ali-d. Aql-iyi-n. Tagi telha. Ass-a attan tɛedda. Err-iyi-d icc-is. Ad nwali. S tezmert-nwent. Anaɣ teččamt bien, teɛǧeb-awent lmakla, profitimt cwiya deg la vue. Bṣaḥtkum. Bṣaḥtkum. Numéro de table, s'il vous plaît. 23. 90, 400 alef. Voilà. Tanemmirt. Saḥit, s tezmert-nwen, tikkelt nniḍen. Tura ur k-d-ḥkiɣ ara. Acu? Usan-d ikarayen d ijdiden ar dinna ɣur-neɣ. Yiwet n tmeṭṭut akked d yelli-s. Yelli-s? Amek akka yelli-s-agi? Ur d-teḥkiḍ ara, bandi. Acu akka d-ḥkuɣ akken kan d-usan d ijdiden. Yerna mazal ur tt-walaɣ ara mliḥ. Ur tt-twalaḍ ara. Yerbeḥ. Aha, ala. Adossier ulac acu ixuṣṣen deg-s. Adossier atan complet. Azekka, ncallah, di lehna Rebbi d-ruḥ. Ṣaḥa. Azekka sɛiɣ ccɣel meɣṣuben mliḥ mliḥ di Sṭif. Ilaq ad ruḥeɣ. Ad awḍeɣ ad d-uɣaleɣ. Meɛna mi weḥd-i, la steqleɣ abrid. Acu tenniḍ? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ad dduɣ yid-k? D annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ. Ayɣer ala? Nruḥ ad nemwanas deg ubrid, ad d-fruɣ ccɣel-iw, u ad d-nuɣal. Nekkini ur ttafeɣ ara amwanes am kemmi. Ɛin Lfewwara. Ur zmireɣ ara. Yelli tettuḍ. Yelli-m ayɣer? Yelli-m tezmer ur tɛellem ara. Ur zmireɣ ara ad ffreɣ fell-as. Aṭas n wuguren i nesɛedda. Nemsefham. Ulac tin ara yeffren ɣef tayeḍ. Ur teffer ara fell-as. Ini-as. Ayɣer? Ur k-ḍebbren ara truḥeḍ i wakken ad tugad fell-am? Tugdi ur ɣ-tettekkes ara. Ni fell-i ni fell-as. Ḥaca ma qqlent wallen-nneɣ. Ayɣer a Ṭawes, llan wuguren tesɛeddamt daɣen, baɣir ayen tesɛeddaḍ d urgaz-im fell-as yeɛfu Rebbi? Meqqret tmucuha. Ar yiwwas ad k-tt-id-ḥkuɣ. Acu n yiwwas? Yewweḍ-d yiwwas. Azekka. Ad nruḥ deg ubrid kif kif. Kemm ḥku-yi-d tamacahut-im, nekk ad m-d-ḥkuɣ tamacahut-iw, ad nruḥ ad neǧǧ leɣbayen-a din deg Ɛin Lfewwara u ad nruḥ. Acu tenniḍ? Ɣef acḥal ssaɛa? Azekka ṣṣbeḥ ad d-ɛeddiɣ fell-am. Tessneḍ amek i d-tjebdeḍ iles-iw. Ur ẓriɣ ara amek i d-yeffeɣ wawal seg uqemmuc-iw. Nemsefham. I teǧǧeḍ ad ruḥeɣ ad kemmleɣ axeddim. Akka i tzemreḍ ad txedmeḍ axeddim. A Nina, acu tesmuqbuceḍ akka? Atan ṭṭalayeɣ ma yella kra n ccɣel ad d-ḥtileɣ sya ad d-yaweḍ lweqt n lfaḍur. Lfaḍur? Win n wass-a neɣ win uzekka? Tettkellixeḍ uma d kemm. Aha tura nezwir deg win n wass-agi. Ar wass-agi s wass-is. Atan seg wasmi d-usiɣ ur stufaɣ ara, armi d ass-a. Aql-i tura dagi. Aql-i inem kemmini inu. Atan heggaɣ amecṭuḥ lqecc am-d-yazgen, yerna ad rren fell-am. Nniɣ-as ad kem-awiɣ ɣer tkwafurt, ad m-tṣeggem acebbub-im, yerna ad kem-id-teqqel cukk deg ciṭuḥ. Syin ad nruḥ ar restaurant, ad nečč. Akka tettaḍsaḍ. Anili wacu d-nniɣ ixṣer? Nekk ara ruḥen ar teḥfaft. A lukan am iniɣ leɛmer yekka uḍar-iw dinna. Oh! Ttarraɣ kan timeḥremt-iw dɣa dayen, d ta i ḥemmleɣ. Kker tura. Ula di tallit n tmeɣra, ur nejjem ad truḥeḍ ɣer twafert. Ala. Ticki tella tmeɣra d Feṭṭuma i yi-yettḍellaqen acekkuḥ-iw. Nehar akk ad teẓreḍ amek i t-id-tettarra, amzun d lxir. A tameɣbunt-iw. Ɛni tameṭṭut ma tbedd d yiman-is, tettqellec iman-is, d asefsed i tessefsed idrimen. Ma d agella ayen ay txeddem teḥfaft ara yi-texdem Feṭṭuma. Kif kif. Aha kan. Atan ma kem-id-kkiseɣ ara seg ujerbub-nni-inem, ar lḥeṭṭat lɛali. Ad kem-id-ssuffɣeɣ si nniya-nni-inem, ar tḥerci ad kem-yerren tewɛer ɣef lḥeqq-im. Neɣ xas ḥeqren am Tiziri. Amek d nekk ara yuɣalen uɛreɣ? Awah, ala a weltma. Ad qqimeɣ kan akka i axir. Dinna kan ṣṣeḥ ur ḥemmleɣ ara tudert deg wudem-nni-k, akked tukksa n leqder. Nniɣ-am ɣef lḥeqq-im. Rǧu kan, rǧu. Atan ma ur fkiɣ ara timsirin ad kem-yerren d tayeḍnin. Atan ihi xas ini-as nanna-m Tiziri ur d-tɛedda ara si tesdawit, ini ur d-terfid kra. Akka tettruḍ daɣen. Atan daɣen-nni. Naqal ad kem-seqsiɣ acimi tettaḍsaḍ, tura daɣen ad tettruḍ. I leɛmer isfaq-iyi yiwen ɣef wayen lɛali. Lweqt-agi yuɛer mliḥ akk ad d-tafeḍ yiwen yettmenni lxir i gma-s akken i t-yettmenni i leɛmer-is. Dayen tura tebɣiḍ ad yi-tesruḍ daɣen? Seg wasmi d-wwḍeɣ ɣer dagi kan ar uxxam-agi, ar kemmini d Dda Mennad i d-ufiɣ ɣer ɣur-wen lehna. Dagi kan i sraḥeɣ rriḥa n twacult. Dayen tura ihi. Eǧǧ kullec akkagi. Iḥun ihegga iman-nneɣ ad nruḥ neffeɣ. Ayyan, kker fell-am. D lawan. Akken i m-yehwa. A Tiziri, icebba-yi-d Rebbi lɣaci akk i allen-nsen fell-i. Ɛawed kemmini ay tesmuquleḍ lɣaci. Kul yiwen yelha d yiman-is. Yerna twalaḍ ara iman-im amek tuɣaleḍ d tayeḍnin. Teẓriḍ annect-agi, ur teẓriḍ ara? Walaɣ-t kemmini llan akken din akk ṣalun. Acu twalaḍ? D Taninna neɣ d tayeḍnin? D Taninna i d Taninna, d tin i d tin a weltma. Tura kan Taninna temceḍ akken iwqem, telsa iceṭṭiḍen lɛali. D aya. Wiyaḍ a Taninna, Zuhra tifeḍ s wacḥal. Ɛni wakken tettlusu, tettmaki, tettɛeṭṭir et tout, tesbedd d yiman-is, tettban-d tif-ikem. I tura ihi? Tura, awer taweḍ Zuhra. D kem i tecbu. Awer taweḍ ma tedda yid-m. Ya lukan ad yefk Rebbi Saɛid ad kem-iwali akkagi. Ad yendem di tin yexdem. Ad s-yini kesbeɣ zzin am wagi, serrḥeɣ-as kan akka. A Tiziri weltma, leɛnaya-m, ur ttuɣal ara ad nuɣal ar deffir. Bɣiɣ ad ttuɣ akk ayen iɛeddan. U yerna tura ma uɣaleɣ akka ass-a, s yis-m kemmini. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ɣef acu, a Tanina, ɣef acu? Iyya am-iniɣ. Tameddit-agi, ad tt-newwet d aḥewwes, ur nettnejmaɛ ara s axxam arma yeɣli ṭṭlam. Acu d-tenniḍ? Akken i m-yehwa, akken d-tenniḍ akken nekk ɣur-i. Ma yeɣli-d ṭṭlam, umbeɛd ikat i yimensi. Melmi ara naweḍ, melmi ara necɣel? Ǧǧet-aɣ a Tanina, ǧǧet-aɣ seg uḥebber. Ass-agi ad nekkes ɣef wulawen-nteɣ. Mi nekcem ad nawi yid-nteɣ. Mačči d aɣbel. Ih. Akken d-tenniḍ akken. Akken i m-yeɛǧeb, akken i m-yehwa nexdem akken ass-a. Amarezg-ik terwiḍ iḍes. Yesseɛya-yi yinig iḍelli. Imi teffɣemt-d Yidir, iman i d-kkreɣ. Ass-in qqleɣ ɣer yiḍes. I tura, ad tesweḍ lqahwa neɣ ad terjuḍ imekli? Awah, ad rjuɣ imekli. Ayɣer i tettaẓeḍ akka? Aha. Mmektaɣ-d Arezqi-nneɣ meskin, ur iqqim ara maḍi di tmeɣra. Sɛid gma-m d ackit. D nniya, wellah ar d nniya akk meskin. D ṣṣeḥ, d abunyiw. Wehmeɣ amek i d-teǧǧa tmeṭṭut-is yusa-d ɣer tmeɣra. D tidet. Nettan yella. Nettat ur tt-walaɣ ara. Iḍher-i ur temsefhamemt ara gar-akent. A nettat ur tettemsefham ara ula d yiman-is. Anef-as tura i medden. Ad am-d-iniɣ, i lxedma-inem, amek i tenṣḥeḍ i yiman-im? Ad tuɣaleḍ neɣ ad tḥebseḍ? Dayen friɣ-tt, ad ḥebseɣ. Akken i m-yehwa. Nekk ur bɣiɣ ad txedmeḍ kra n tɣawsa ara kem-yeǧǧen ad tendemmeḍ azekka. Ad k-d-iniɣ deg ccɣel-agi, xemmemeɣ-as mliḥ. Ar tura, ur fhimeɣ ara, ur ẓriɣ ara amek yuɣ awal-im, ur d-rriɣ ara axxam f yisem-im. Yerna nekk, deg leɛwayed-iw, xeddmeɣ ṛṛay-iw, ttsusumeɣ. Ad nuɣal diɣ alamma d awal-nni. Ayɣer ur d-sserseɣ ara axxam? Ad d-ternuḍ ad iyi-d-thedreḍ f gma-k. Gma, a gma d cciṭan, d cciṭan! Ulac kra i s-ittruḥun. Nniɣ-ak, a melmi yewweḍ lḥal ar lwert, imdanen akk ttuɣalen d ccwaṭen. I leɛnaya-k a Lwennas, anef-aɣ ad nehder ɣef yiman-nneɣ, ɣef wayen i ɣ-yeɛnan. Tesɛiḍ lḥeqq a Naṣira, suref-iyi. Ur ẓriɣ amek i d-skecmeɣ awal-agi da. Akka, maɛlic. Iɛjeb-am inig iḍelli, ah? Ḥasra. Ur ẓriɣ, ḥewwes, yelha akken i ilaq. Isem xelli d Yidir, ad ǧelleb ass-a, isɛaya-yi. Ṣafi, tella teqqimeḍ ad ternuḍ. Awah, ufiɣ, aha.